nggak ada yang mirip sama gue sih? Bi, Bi, tolong, Bi. Bi, aduh. Bi, aku dikejar preman, Bi. Kenapa? Lu tolong. Kaki, kasihan. Maaf ya, aku nggak sengaja. Aku dikejar preman sih. Mana premannya? Oh. Duh, pakai panas lagi di luar. Ah, Panas gimana orang pada basah gini hujan. Ah, panas. Lu nggak lihat nih orang pada bawa payung noh. Mana? Oh, lo lihat. Sekarang gua tanya. Biar apa orang kalau hujan bawa payung? Biar nggak kehujanan. Salah. Biar apa? Biarin aja payung-payung dia mau dibawa ke mau dibuang ke. Udah dah. Hujan begini. Masuk. Gue jadi males kalau ngampus. Males ngampus. Kita udah nyampe di kampus. Iya, tapi gue males. Males kuliahnya. Kalau kayak gini kan enaknya tidur. Ah, lo masa depan lo pikirin, Bi. Kita harus kuliah yang bener. Ya. Oh. Kalau lo harus pikirin, lo kalau nggak kuliah jadi apa? Kalau gue nggak kuliah bisa jadi model, bisa jadi artis. Gue ganteng. Gue di rumah ngabisin duit bokap gue juga nggak habis-habis. Mana ya, biasanya di Raden Ayu banyak cewek. Kok ceweknya nggak ada sih? Hei! Ngomong lu. Lu siapa di sini? Lu lihat muka, Muka lu mirip-miripin gua. Mukanya mirip. Lu tau gua siapa? Gua keluarga Bang Jali. Siapa lo? Denny. Lu lihat nih bayangan gua nih. Oh. Oh, Bang Jali bukan? Oh. Oh. Kok lu bisa mirip sama si Denny sih? Ngaku lu gua, Denny. Lu yang ngaku-ngaku, gue yang Denny. Eh, jangan-jangan bapak lu punya bini nih di daerah sini. Kagak, enak aja lu. Bisa jadi ini mirip. Eh, tapi lu mau aja nama sama pasang diri kayak gini. Hah? Gue Denny. Pak, Lu Denny? Denny gue. Masa? Ini anak turun dari mana lagi hujan-hujan gini? Ngaku-ngaku Denny lagi. Lu, emang lu Denny? Gue Denny. Lo grup- Keluarga Bang Jali gue. Ah, lu gaya, lu pakai dimirip-miripin. Pakai nih, itu yang asli begini. Itu mah abal-abal nih, asli nih, asli, asli. Coba lo goyang Bang Jali, gue mau lihat. Tapi gua rasa bokap lu punya bini muda di sini, Den. Ini nih adik lu nih beda ibu tapi. Lu ngaku lu. Mana ada bokap gue? Bokap gue sini setia. Eh, Coba pengen tahu kalau lu pengen Jali, bisa goyangnya bisa. Kayak gue. Nih, Apaan tuh goyang kayak gitu? Coba lu. Nih, lihat nih. Tuh. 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 Goyang kayak gini. Lu apaan? Eh, lu kayak goyang potong bebek angsa. Potong bebek, ah. Lu kayak yang pocong lu, para tabar. Eh, gue nih sahabatnya dia, gue tahu dia yang asli, lu jangan ngaku-ngaku. Wah, Bapak lu namanya siapa? Jali, Bang Jali. Bener berarti. Lu kayaknya lu tahu semua tentang gue. Istrinya siapa namanya? Sama istri gue. Istri lu. Gue pengen tahu banget kepo. Ngomong lu. Si Denny anaknya berapa ya? Apa anak gue emang tiga. Bener. Rumahnya di mana? Di bubur. Iya bener. Dia tahu ya. Lu tahu sih. Ya, gue tinggal di sana ya gue tahu. Lu kali ngaku-ngaku nih. Ngaku, lu out aja. Lu iya lu out deh, lu out deh. Udah lu out deh, udah out out. Gue yang out. Udah out out. Sekarang lu sadar gue Denny. Lu iya. Lu kan sama gue kerja pagi, sore, malam, siang. Tapi ini lebih meyakinkan nih gue. Lu umurnya berapa? Gue 31. Lebih muda dia. Kepake kalau muda di entertain, tua biasanya nggak kepake. Udah lu cabut aja, cabut deh. Cabut emang gua singkong. Cabut-cabut lu. Sembarangan lu. Lu mirip lu berdua lu. Coba emang mirip. Mirip. Dia yang mirip gue. Lu asalnya dari mana? Garut ya? Ya iyalah, lu lupa apa sama gue? Iya bener. Gue kemana cerita sama lu? Iya lu cerita sama gue. Yang lu godain cewek di lokasi syuting ini deh. Tapi nggak usah dibahas. Iya. Bener. Iya lu godain cewek. Heeh. Lu kan ada mobil baru. Iya. Yang Alphard, Nggak Velfire. usah sebutin. Ceweknya masuk ke dalam mobil lo. Ah, jangan bisik. Oh iya bini lu kalau nonton. Iya bener. Iya bener, gue Lu lihat, gue alisnya biasa aja. Lu alisnya tebal banget kayak buku tafsir. Makanya tangannya jadi alot, kayak gue kaki. Oh, aku ngaku lu. Pergi nggak lu? Hah? Gue emang betul mau pergi. Tapi udah deh, pergi deh. Lama-lama lu ngeselin loh. Berani lu sama gue? Gue bukannya nggak berani, gue iseng. Wah, itu iseng. Satu, Ya. Kalau lu nggak pergi, gue yang pergi. Ya udah pergi. Oke, gue yang pergi. Dia udah minder, dia udah kalah. Takut Iya. dia. Dia kalah. Balik lagi di sini. Gue Denny yang asli. Lu udah kalah ngetop bentar lagi sama dia. Gue Denny yang asli. Lu tuh cuma abal-abal. Pas mirip banyak deh. KTP lu lihat. Keluarin KTP lu. Tanggung santet lagi sama lu. KTP lu keluarin. KTP gue. Iya. Coba, ini nggak bisa bohong. Buka, KTP lu buka. Gila. Denny orang kaya, duitnya banyak. Siapa? Oh, cewek lu kayak kacamata tua, pacaran guru BP lu. Denny pelawak lihat duitnya, aduh. Lu duit ribuan ini masih dipiara. Wah, ini mah palsu. Coba KTP-nya keluarin, nama lu siapa? Nah, ini ada nih. Nama lu Martin. Lu palsu. Hah? Bang, maaf bang. Hah? Maaf. Martin, lahir Depok, Hah? 220387. Turun lagi lu. Ngaku-ngaku lu. Awas lu ya. Awas, awas. Saya emang mau nyebrang. Wah, habis. Nah, bisa mirip sama lu ya. Ya, namanya orang kalau udah ngefans, orang kalau udah kebangetan ngetop, orang ada yang mirip-miripin Kok nggak ada, kok nggak ada yang mirip sama gue sih? Raki, itu tolong, Pi. Pi, aduh. Pi, aku dikejar preman, Pi. Kenapa? Lu tolong. Raki, Saskia. Maaf ya, aku nggak sengaja. Aku dikejar preman, Pi. Mana premannya? Itu. Sebentar. Nam, ada apa? Ada apa? Ada apa? Aku dikejar preman. Dikejar preman. Kamu diapain sama preman? Hah? Itu, ini. Premannya. Mana? Tadi. Kamu dipalak? Iya, aku dipalakin sama preman dari tadi. Aduh. Lu lapar? Lu malah marah. Lu lapar? Hah? Lu lapar? Tahu niatnya kru mau ngerjain gue, padahal gue suka es krim yang gue makan. Sini, ceritain baik-baik. Ada apa? Iya, tadi aku dikejar preman, aku dipalakin. Terus? Terus habislah cincin aku tadi diambilin, Dan. Tenang. Pokoknya kalau ada aku, kamu aman di samping aku. Kamu temenin aku ya, pulang. Iya. Aku takut Iya, banget. tenang. Bener ya? Kalau ada aku, kamu nggak akan ada terjadi apa-apa. Ya. Tapi tuh es krim aku kenapa dihabisin sama Raffi? Lu mah kayak laparnya kebangetan. Habis semuanya. Si Putri ngerjain gue, tadinya mau masuk ke mata tuh. Cuman kena mulut gue. Pas gue gini-giniin, enak es krimnya. Gue makan aja. Ciri-cirinya kayak apa? Ciri-cirinya kepalanya, rambutnya sedikit. Orangnya pendek. Lebih pendek dari kamu. Botak, pendek, kecil. Kecil. Ah, itu paling anak tuyul yang lepas. Kamu kok aku dikejar diem aja? Mana premannya? Suruh sini. Aku nggak pernah takut sama siapapun. Hei, Ah! Aja. Bro, bro. Kamu jangan ngomong cewek! Bukan, ini Bukan. bukan. Dia Ini, aduh, ini asisten dosen. Aduh, Raffi gimana sih? Aduh, nilai itu jelek ya. Hei, kemana kamu kesana? Apa kabar? Sehat ya? Baik. Kan kita udah sering ketemu, apa yang salaman lagi? Sini ada berita penting. Berita apa? Di kampus ini ternyata ada jagoan lagi. Iya. Cewek atau cowok? Cowok. Kayaknya gue curiga dia mantan gurunya Jackie Chan. Kecil, kalau dari penampilannya kungfu banget. Kecil, botak, pelontos. Sapri. Bukan. Bukan si Sapri. Oji Saputra. Bukan. Dia katanya ngaku jagoan di sini. Udah kan selama ini nggak ada yang berani sama kita. Suruh deh, ribut langsung sama lo. Kok sama aku, sama gue. Kita harus latihan dulu. Gue gak pernah berantem. Eh, kita mendingan latihan dulu buat menghadapi dia. Nih, gue udah siapin alat-alatnya nih. Ini sengaja gue cari untuk mengukur kekuatan kita. Oh, ini batu beneran, lu jangan bercanda dong. Ya, lu kalau yang acara lain pakai batu bohongan, kita harus batu beneran. Oke, sekarang gue pengen latihan bela diri buat ngelawan jagoan kampus yang katanya orang paling jago. Gue nggak akan berani ngelawan jagoan kampus. Karena gue penakut. Lu mending meragukan gue taekwondo sabuk merah. Syuting nih, nyari duit, bukan nyari penyakit. Ini, sebelah sini. Kita syuting nyari duit, bukan nyari penyakit. Cicilan masih banyak. Oh. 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 Ah, lu suka meragukan gue. Kebanyakan nonton film Power Ranger. Biasa aja. Gue tiap malam sama anak gue depan komputer Power Ranger mulu. Gue mah dulu nontonnya film Tarzan. Oh. Bahaya. Si Denny punya kekuatan tenaga dalam dia. Batu yang gede dan tebal bisa dipecahkan. Wow, hebat sekali. Saudara gantian gini. Lu harus buktiin kalau antara lu sama gue itu nggak ada perbedaan. Ya, kalau gue bisa, kenapa lu nggak bisa? Selama ada orang yang bisa, gue yakin lu juga pasti bisa. Ayo. Lu sebelah sini, lu kuda-kuda. Coba lu contohin lagi, coba. Masa contoh mah udah sekali. Mana-mana guru juga contoh sekali. Nggak, coba lu contohin lagi. Nih, gue ajarin kuda di sini, diri. Nih, kuda-kuda. Nah, kalau itu Kuda. Kuda-kuda gini. Monyet-monyet ada nggak? Ini, tarik nafas. Pusatkan kekuatan di telapak tangan lo. Ah, yakin, patah kekuatan pikiran akan mematahkan tangan lo. Lo nggak bisa berarti. Nah, kalau pakai kayu aja deh nih. Nih, kalau lo nggak bisa ini. Nih. Tuh.